Dito'y kamanbantayan tayo iti montanyosa, kahit kung edanon ti kablaw kada kayo kakabsat, ken kakaiyan. Dito'y kamanbantayan iti Cordillera kada kayo nga dati banbantay, kastamot kadagiti ada iti kapatagan ti Lucania. Ken dagiti kakabsat tayo iti Visayas ken Mindanao, uray ti daduma nga luglugar iti balas itaw. Tatangal daw ket holiday dito'y Pilipinas ken ti daduma nga adu nga nasnasyon. Kunak nga apay niya tihaan niya tatang okasyon. Ay sugayam iti last nga aldaw iti panag-fasting dagiti Muslim nga tiawag da kat Idil Fitr. And 2 weeks ago, ada iti kabsat nga nangibaga piman nga mabaling kadi pastor nga talantanam daytoy subject iti panag-fasting tapno makita no nya ti kapapanana ditoy. Kitita nga agpaisukat ingana din nagbalina kang Kristiyano ngayon mawat iti apo nga simurot. Awan pa iti nakita nga mga kasaba nga nang diskurso may panggap iti tinalantan na may panggap iti issue iti manag-fast. Adaman dagiti mga kung makikita nga agfa-fast namdi problema ket iti fasting ket nagbaling nga kasla nga wagas tapno mamanmandar iti Dios. Nga kasla nga iguyguyo da iti Dios ti tenggen na isong agfast da. So kunakat ni ada adu iti misconception iti panag-fast itatanga panawon, and yet dati iti may nga pribilehiyo nga naitud kada tayo nga maisimpatay iti bagbag iti sanguanan iti Dios. Aktualihan lang ko mga Muslim ti mga rami ditoy. Daytoy ket pribilehiyo nga naitud kadagiti amin nga anak iti Dios. Namhan nga rod kapusta hanunay nga may susuro nga nasayat, hanunay nga may practice iti tibiyag ti anak iti Dios. Ti mangyari iti lubong iti fitness world maususar da iti nga term nga ag-fast ka gamit tapno medyo kumutnong ka uray talo lang daw ag fasting ka ti 1 week tapno may cut ti calories mo so, ti purpose mo tan iti fasting iti lubong ti fitness world ket for the sake nga mangpakutong. But technically iti biblical inmandar ni Apo iti panag-fast, haan nga tapno kumutong ka, ken agbaling nga physically fit ka. Haan nga dijay ti panggap ni Apo Dios na apay nga kinayat na, dagiti adipen na, kinayat na dagiti tattao na, nga apay nga agfast da. Not for the haan nga para lang tapno agbaling nga physically fit, ken kumutong ti sikat da nga agbaling da nga may katibutsyog da. So haan nga dijay ti purpose ni Apo Dios ti fasting. So nausab da iti lubong ti fitness world, but biblically agsabali ti kapapanan na di fitness world ken iti spiritual nga banag haan nga nagsabat hanga kasi ti purpose da agsabali. Masapol nga nalawag iti instruction kada tayo nga dayti fitness world ket dayti fasting practice nga daytoy haan nga haan nga wagas daytoy tapno kumutong tayo lang nga dayti panggap na. Iti fasting ket haan met nga practice daytoy nga iti Dios tapno maobliga iti Dios nga anya man ti dawdawaton tayo ket uunlatan nga uwan. Are you thinking fasting ka tapno makita ni Apo Dios ket masyam kanya mapilitan iti Dios nga sumbatan na ti amin nga kayat mo. So nagbaling nga proseso daytoy nga wagas nga kaslaki di nga may nga wagas nga agbalbaling nga anting-anting. Tapno nagbaling ka kasla nga superhero. Iti daduma agbalbalin da nga kunada agfa-fasting da for the sake nga hanlang nga mamandar iti Dios iti kayat da which makes daytoy nga worst nga practice agbalbalin nga tagabo iti Dios. Iti maysa pa iti manmadipay ditoy for some people ag-fasting da kan encourage da iti fasting gapusta ti panangkita da agbalin da nga kasla nga superhero. Just thinking nga no pinariparigat mo ti bagim manungal daw nga kanangnangan ket rumor ka di kasla nga kasla ka nga sabsabali nga in short awan nagdumaan ti ermitan nyo. Kasla ka nga nagbaling very powerful ka no. Gapos iti panangbisin nga kayat da nga agbaling nga kasla nga man nakabalin launay nga kasla superhero nga Spider-Man. People would attempt padasin da nga agfast. Ngahan ko nga isu iti panggap iti Dios. Daytoy ti rason no apay nga ijay anak ni Apo jay Isaiah chapter 58 ket naisurat.
tapno i-rebuke ni Apo Dios dagiti tattao dagiti anak na nga iusto man iti kastayo nga agfast. Pribilehiyo dayta kada kayo. Ngem kita niya man to usto ti araramiden nyo ken kastayo ti panag-fasting nyo. Sakbay nga mapantay jay, apay nya pay gaminaya ti purpose ti fasting. Apay nga naibilin na ti fasting nga daytoy. Umuna, naibilin na ti fasting nga daytoy ita ada iti may tulong na kada tayo. Ada iti purpose na daytoy ti Dios no apay. Umununag iti panagpakumbaba tayo. Paunugan na iti panagpakumbaba iti maysa nga tao ken dagiti anak ti Dios ti sangoanan iti Dios. Ada dagiti daduma nga dagiti anak iti Dios nga nakonbiktar iti basol da just like ni Nineveh ket nagfasting da. Nga ekspresyon iti sincero nga panagpakumbaba da. Inraman da pay binaduan da pay dagiti animal da iti bado nga dagiti rags tapno mangipakita nga amin kami dito syudad iti Nineveh at pakpakasi kami ispalan na kami. As an expression iti panagpakumbaba da ken genuine nga repentance da. Dagiti imununa nga tattao ket nagfast da tapno ipakita da iti sangoanan iti Dios ti kinasinsiro nga agbababawi da ti basol da. Uri dagiti anak met iti Dios hanlang nga ijay tiyempo ti panakaisalakan ket inexpress dagiti daduma nga tao iti panagbabawi da iti nasinsiro nga panagpakumbaba da by fasting. Uri dagiti anak ti Dios Ezra chapter 8 verse 21. Dito ti pangkitaan tayo nga uray ni Ezra nagfasting isuna tapno mununeg ti panagpakumbaba na ti sangoanan iti Dios. Iti fasting ket daytoy iti wagas nga naitud kada tayo nga makita tayo iti bagita iti sangoanan iti Dios. Ilatag mo ti bagim iti sangoanan iti Dios ket kitaam iti bagim nga siga ket maysa ka palagipam ti bagim nga maysa ka nga tapok ket awan ti kay lalastog ti bagbagim. Ilatag mo ti sangoanan iti Dios ti bagim nga bagbagam nga Apo Dios tapok ka ken maysa ka iges. Nganuhan nga gapus ti parabor ken asin. Sino ak ti sangoanam magtaktakder. Sino ak ti sangoanam nga masasidog. Ken sino ak nga sangoanam nga ikanak ti pribilehiyo nga agbaling anak mo. Sino ak ti sangoanam nga ikanak pa ti pribilehiyo nga mapandita langit. Sino ak ti sangoanam nga ikanak ti pribilehiyo nga agserbi kanyam. Daytoy ti purpose na iti humility. Ay ti fasting. Paunugan na. Isimpa na ti utak tayo no daduma nga umadadayo tayo. Kung iti Bible, di adal tayo, kagurguran ni Apo Dios, dagiti nalastog. Ngem nasideg ni Apo Dios, kadagiti anak na nga napagpakumbaba. The purpose, no apay nga inten ni Apo Dios, iti fasting, kethan nga may kat iti butsyog tayo. Iti purpose, no apay nga inten ni Apo Dios, iti fasting, ket tapno. Mayurnos tayo, iti bagi tayo, ti panangkita tayo nga usto, ti panagbagbagi tayo, nga hanteng agbaling nga nalastog ti sangoanan iti Dios. Nga day ti tao nga day ti nga anak na, kat kanayon, consistent nga agpaituray. Kasla ko man no ti lugan, di maintenance, tapno kondisyon nga kanayon di lugan. Tapno ti anak iti Dios kat kondisyon nga kanayon nga usto. Day ti purpose na, iti kuna tayo nga fasting. Tapno ma-maintain nga nasaya at iti panunot rikna kan spiritual nga estado tayo iti sangoanan iti Dios. May kadua, iti fasting ket isagana da ka, ken hanlang nga isagana, asaan da ka iti trabaho ti Dios. Uray ni Jesucristo ket sakbay nga rinugyan na iti ministry na amo tayo met nga 40 days ket nagfasting isuna. Insimpan na ti bagina. Tati purpose na ito ket kasla nga booster shot. Nga di vaccine tata. I-boost na iti ganas tayo ang agserbi ti sangoanan iti Dios. Isagana da tayo nga iti panagserbi ti sangoanan iti Dios. Nga iti pamati tayo, iti gaganay-gayan tayo, iti passion tayo, iti ayat tayo, iti trabaho ti Dios ket nakasagana tayo. I-revive na iti matmatay nga ganas tayo. Tada iti tiyempo. Mapukaw kan madismaya tayo ng agserbi. And dayto iti purpose iti fasting. Nga ag-abstain tayo, hantay nga mangan, iti manungal daw, danum lang, tinuman tayo. Tapno, maisimpa tayo, ti puso tayo, nga may idep ti ganas ng agserbi, gapus ti panakadisdismaya, gapus ti
panakapukaw ti ganas na nga nabannog tayo or na-burn out tayo. Iti sangwanan iti Dios. May isa pa'y isimpan na ti focus tayo iti sangwanan ti Dios. Gadi ti focus nga nalaka nga mabetak mai-divert. So ano kitaan nyo dagiti kabalyo kat ada iti side iti matada kat ada iti black nga nang kakalab. So ti kunada nga blinders. Dagi agresracing iti kabalyo karganda ti blinders dito side iti mata ti kabalyo tapno nga apan di left and right nga diay. Tikit kita lang ti kabalyo kat di sangon na ngahan nga ma-distract isuna iti panag-race na. Iti fasting kat kas lang nga blinders dayta iti mata ti kabalyo tapno iti anak iti Dios nga maday-divert mayadadayo umadadayo iti trabaho ti Dios. Ti motibo na kat agbalbaling nga sa bali iti purpose na iti fasting kat isimpa na ti panunot tayo nga imbis nga di problema ti kitan tayo dagi nagadu nga problema kan issues isimpa na ti focus mo iti panunot mo ti sangwanan iti Dios nga ni Apo Dios masulido iti pamatim kanakom mo iti focus mo nga haan ka nga ma-divert maadayo iti daduma kan ma-distract iti daduma nga panangayadayo iti demonyo so da iti kuna tayo nga usar da iti fasting nga ito so maruno uray ti panagtrabaho ti Santo Espiritu once nga ti tao nga ada iti estado iti napagpakumbaba nga panagpanpanunot kat gusto isuna iti puso kan panunot na ti tao kat nalaka nga iturayan kanida ulo isuna iti Santo Espiritu kahit nangasawan da iti tao nga daytoy kat nakasagana nga ready for the use iti Santo Espiritu and dayta ti tartir ragragsak ti Santo Espiritu nga iti maysa nga anak iti Dios ket mausar kanayon nga nakaus kausar isuna and that lang kat mapasamak duadamot ti tiyempo nga palugaran tayo iti fasting so kasi ti importansya na iti fasting adu nga klase ti fasting di Bible some at idungal daw ni Jesus 40 days ti daduma 10 ti daduma 40 ti daduma days ngam no ada ti sakit mo, ulcer mo, I do not encourage you to partake nito. Siguro man, no kayat mo man, encourage ko sika may isang meal, second nga meal, but haan ko encourage ti atibdog nga aldaw nga panagfast, nga urel agdadaran iti bagis mo, ti ulcer, tapno lang agfast ka nga kunang. No ada iti problema iti salunat, I do not encourage you to do the hard nga fasting nga manungal daw. You can still fast by skipping one meal or hours and that's already okay ti sangwanan iti Dios. So do iti may isang instruction may panggap dayto. Warning, caution nga siputan nyo. Tadag iti daduma I would admit that iti problema kadi agdardaran iti tiyan ko iti ulcer and yet because kahit ko nga mausar ti sangwanan iti Dios agfasak ti 5 aldaw karkarong agununata ka di kwarto and it is already killing me iso nga no kita nyo di picture ko 10 years ago ti tsurak tata maminduak nga nakutkotong ini at kilkiluak iti 60 to 62 itata kilkiluak mo ton iti 83 to 85 so could you just imagine DJ nga parparigatok iti bagik thinking I am preparing myself iti trabaho iti Dios na madamo ti sakit ko ti ulcer which is already killing me and it is destroying iti templo iti Dios so don't go iti hard fasting umanayon jay kun atayong may isang meal manunga oras han nga masapol nga targetan tayo namno physically fit ka kat kayat mo kan makita mo idaldalan ni Apo Dios daldalan niya po mag-fast ka ti dungal daw, then I encourage you to do it. Okay? So, di iti makita tayo iti fasting. Tata, apan tayo ni text 2 tayo iti Isaiah 58. Dahito iti controversy ngayon paruar ni Apo Diyos. Dahito anak na nga agpa-fast. Iti verse 3, kuna na dito, we have fasted before you. They say, why aren't you impressed? We have been very hard on ourselves and you don't even notice it. Dito yung chimpunga. Ising-singiran dagiti tao ti panag-fast da apeng. Agpa-fasting kami met na mapekasla ka mga nagadayo Apo Diyos.
Apay nga po, fasting kami mat, na apay nga handa kami dangdangan. So makita yun dyan, tensyon. Naikan na ti pribilyo nga agfast, nam ti panang kita dati fasting, kat wagas tap numamandar da iti Diyos. Parparigatan mi ti bagbagi mi ti san, apay kasla ka nagaday, handa kami matpanpansinan. Kasla kindi nga iti fasting, kat wagas nga madikdiktaran iti Diyos. Kuna ni Apo Diyos kanya na, verse 3, I will tell you why. Ibagak kada kayo na apay. It is because you are fasting to please yourselves. Kasat nung hangkong adungin na kayo. Bukod yun lang mo ti rason no apay nga fasting kayo. Para ti tao tapno makita da nga da kayo kat espiritual. Tapno mamanmandar nakmat nan diti panangkit kita no apay nga fasting kayo. No wonder di chimpo ni Jesu Kristo rinibyok niya po Dios dagiti Fariseo nga nagfasting da kat kakaasi da. Kat ipaparupa dati sangwa ng titaong handapi man nang nangan ti manungal daw. Isunga ko na niya po Dios nagfasting kayo. Hanyo nga ipapadlaw nga agfasting kayo. Agdiramos kayo tapnuhan nga mamadlaw. Tintension nyo kat agfasting kayong paiso ng ti panunot nyo tapno mabilib dagiti tao kada kayo teranamidan nyo. Kunay maragsakan nak di ay tirasun api di tirasun api anak maragragsakan kada kayo. May kadwa kitaan tayo. Kuna na ba even while you fast you keep oppressing your workers. Ken kita nyo kadi. No agfasting kayo kitaan nyo ti kaskas tayo halang nga di motibo yukot para ti bagbagyo. Nagfasting kayo nga agpaiso kat parparigatan nyo mat dagiti ublantis yun. Dagiti kakadwayo. Ay nati sirbina. Kita na yung verse 4. What good is fasting when you keep on fighting and quarreling? This kind of fasting, you will never get anywhere with me. Agfasting kayo. Hangkong dengen na kayo. Singiran na nga kayo nga dengdengan. Anya ti rason nga dengak da kayo ti panagfasting. Uray pa'y parparigatan nyo ti bagbagyo. Kita nyo ka di ti bagbagyo. Imbis nga ti fasting kat isimpam iti bagim ti sangwanan iti Dios tapno na nalimpyo ti panagbiag mo diti daga. Nga uray ti estado dagiti daddu mga kakabsat kat makita mo ti pakumbabam kat iurnos mo iti bagim. Iti mang mangyari ag fasting kayo nga agpaiso nga mahilig kayo mat nga makilamlaman iti kakadwayo. Kalukuan nita. Anya data sirbina ta nga fasting imbis nga agbalin nga mauna-urnos ka ti kakadwam anya ti mang mangyari ti panagfasting mo karkaro kadi nga dadadalom iti kakabsat awan sirbina. Sumaruno pa ko na iti verse 5 kunayo pa kung babae ti bagbagyo baba ni jay motion nyo nga parparigaton nyo ti bagyo nga kay nga mangmangan kunayo pakpakumbabayo kundi panagtang panagbow down iti ulo yung akasla nga jay angin nga kasi nga may puypuyt nga kaskasya iti may sangamula. Apay kunayo no nagkasya kayo lang nga nagdumog kayo lang kat umanay di jay nga akseptarok ti kararagyo nga maragsakan ak ti panagfasting yun. Aday ba kada kayo? Kasla kayo lang hook kasla nga jay pahin iti fish jay nagkasjay tapno kagatan na kat magmuyot kat maikaw itit di ngiwat na kasi teacher nagkukubo kayo nga agpaiso manong aldaw nga kasto kayo ti isang wana naman dati ba kada kayo uray pa'y ti asis mga ala kayo iti dapo ikargayo ti ulo digusan nyo ti bagyo ti asis kan tapok. Kuna ni Kristo ti verse 5, is this what you call fasting? Dahito yung kariti kung kunay ng panag-fast. Do you think nga dahito iti panag-fast na akseptarin iti Diyos? Lukluk mo nyo ti bagyo. Verse 6, dahito iti klase iti panag-fast nga kayat ni Apo Diyos nga makita kada kayo. Nga isimpayo ti orasyo nga numapang kay ti panag-fasting kunana, no, this is the kind of fasting that I want. Free those who are wrongly imprisoned. Lighten the burdens of those who work for you. Let the oppressed go free and remove the chains of that bind people.
that bind people. Dahito iti kayat ko nga ibaga kada kayo. Kita nyo man dagita parparigato nyo nga oblantis. Han nyo man nga babusuon dagiti tattao kada kayo. Kita nyo man tahan nyo nga usaran dagiti tattao for your own interest. Kahit nga sawan. Respeto nyo man dagiti tattao nga kadwayo. Dahito iti panag-fasting nga rurayot. Ag-fasting kayo, tapno may simpayo ti bagyo kanya, kan iti bagyo, kan iti panangasikaso yo, nga may biyagyo, tinapintas nga testimonya, iti biyag dagiti tattao. No ti fasting ka panangkitang para lang ti bukod mo. Han nga para iti napintas nga testimonya, kan kaydaydayawan, iti Diyos ti biyag mo. Hamo ekspektaran nga ba? Hamo ekspektaran nga akseptaran ito nga fasting. Share the food with the hungry and give shelter to the homeless. Give clothes to those who need them and do not hide from relatives who need your help. Dahito di simpatya. Dahito di panagtulong ti kada. Panangisakit iti kakabsat iti Diyos. Ag fasting type no umununag. Iti panangisakit tayo, iti trabaho ti Diyos. Panangisakit tayo dagiti kakabsat. Panangisakit tayo nga panangidanon iti mensahe, iti banghilyo dagiti tattao nga kasapulan. That's why we fast. Han nga ti fasting ket ti sintro na ket sika ti kayat mo. Ti sintro ti usto nga fasting ken nadyusan ken biblical ken acceptable nga fasting. Ket iti daduma nga tao ket makita ti dayaw ni Kristo Jesus. Makita da tinapintas nga testimonyo. Ken makita da iti ibanghilyo iti biyag mo. Dahito iti fasting ekspektaran ni Diyos. We fast not to remove the calories ken fats di tabuksit tayo. We fast tapno may urnos. Tapno may simpa iti testimonya iti Diyos ti biyag tayo. Nga awan iti lapad nga madadal ti testimonya ken dayaw iti Diyos kada tayo. Nga ti ibanghilyo ket nadaras nga may danon babaan ti testimonya tayo. That's why we fast. We fast because of this. Tapno agbalintay pay nga kausar iti trabaho iti Diyos. Daytoy iti purpose iti fasting. Oh, I am reminded. Ada ti may isang okasyon na mention ko dayto di last nga record. Agreklamo dagiti disipulo apay ngay. Hami may kat di nalug di demonyo nga day. Idi mat napalpalabas ket na ikat mi mat di demonyo nga in cast out mi. Nam dayti may isang nga demonyo nga nanglugan dayti ubing hami may kat. Kuna ni Kristo gapusta dayto nga bagas, dayto nga sitwasyon, dayto nga okasyon. Ket kasapulan iti nanuneg nga panag-fasting. Gapusta dagiti demonyo nga nangat-ngato tiranggunangan nga basta-basta lang nga masangsangom isuda. Masapul usto ka ti sangwanan iti Dios. Masapul awan iti kadadalaw iti diablo iti sangwanan. Isu nga diay iti maysa nga nanuneg nga kapapanan ti fasting. Nga kadagiti demonyo nga sangsangon tayo. Nga mangdisturbo kada tayo. Dagiti general iti demonyo. We fast. Gapusta. Aday ti mas manakabaling nga demonyo. Nga ti purpose ti fasting. Ket may paluwos pa iti Diyos nga trabaho. Nga intiraminti. Ti intiro nga panagbiag tayo. Nga awan iti rason iti diablo. Nga mangkatkatawa kada tayo. Niya po Diyos ti mangtengtengal. Ti Diyos Santo Espiritu ti mangtengal kan mangitengal. Mangidalan kan nagturay ti biag tayo. Dayta ti rason iti fasting. Not to be fit, may katibutsug. Not for your personal nga kayat nga mamanmandum iti Diyos.
We fast. Tapno tintiro nga parte, gana ti kanunag ti puso kung panunod tayo. Kat iturayan iti Diyos. Nga usaran. Para ti dayaw na. Para ti daddo mga tao, kat makita dati testimonya iti Diyos. Kat para ti daddo mga tao, nga mangegda iti minsay iti Ebanghelyo. Nga nang balbaliw kada tayo. Fasting. Fasting. God bless kapsat. Yan niya po Diyos. Iti mangidalan, kin mangisurupay, kin mangiturong kada tayo nga nag-fast tayo. It should be a biblical way of fasting. Han lang nga fasting, tapno da lang nga pang show off, pang pasikat tayo. Nakitanda ka tayo, spiritual piman. No. We fast for the glory and the greater glory na panagtrabaho ti Diyos ti biyag tayo.